èsalameddhi malem arè mangkèn. Bhâghus dâri Haji Kholil, dâri Haji Nabi Kholil, dâri Haji Junaidi bân rajina Haji Junaidi. Malar moghâ kalabân barokana molod, sadhâjâna èsapora sareng Allah. Amin. Sadhâjâ para rabu hadirin rahimakumullah. Atas nama Haji Khalil sakeluarga sareng Haji Junaidi, bhâdhân kaulâ memanjatkan rasa puja dan puji syukur dâ' ajunanèpon Allah, sè ka'dimma malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sakeluarga bisa ngatorè para ajunan kong-langkong sadhâjâ masyayikh sè alhamdulillah hadir è malem arè mangkèn. Malar moghâ kagiatan ka'dinto dhâddhiyâ kagiatan otabâ acara sè èridhoi sareng Allah. Atas nama Haji Khalil beserta Haji Junaidi sakeluarga, bhâdhân kaulâ ngatorraghi bânnya' mator sakalangkong atas soccina para ajunan hadir è dâlem undangan abdhina sakeluarga, sè ka'dimma maksod sareng tojjhuwân nyo'ona bhung-sambhung du'a kaangghuy keluarga abdhina sè ampon ngadâ'ân bân abdhina ngadhep ka Allah. Malar moghâ almarhumah ka'dinto èsapora dhusana, èpasalamet dâri sèksa kobhur. Rè-karèna ka'dinto keluarga sè ètinggal, na' potona, to-mantona, poy-kompoyya, termasuk dhân kaulâ dhibi' Haji Kholil, dhâr ghi' lanjhâng omor, dhâr ghi' sèhata. Ka'dinto pangarep. Anapon takdir dâri ajunanèpon Allah, ka'dinto terserah ajunanèpon Allah, karena kita hanya berharap dan berdoa sadhâjâ pastè ka'dinto kasokan Allah. Manakala acara malem arè mangkèn, ka'dinto bânnya' katoppalan, bânnya' hal-hal sè korang sondhuk ka pangghâlina ajunan, nyo'ona sapora. Kami sudah berusaha semaksimal mungkin, tapè ka'dinto ampon bâgiyân dâri ajunanèpon Allah. Mengingat bab kematian, dhimèn è nalèkana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto diisukan wafat ketika berada di peperangan, ka'dinto sahabat ghâridhu. Bahkan ka'dinto kendor è dâlem perjuangan, hampir mundur. Dhâddhi, para rabu, kaulâ bân panjhennengngan mon masalah urusan iman ka'dinto yazid wa yanqus, atamba bân korang, bânnè ghun mangkènan, nambâ. Sampè' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto neggur kalabân bahasa, "Wa ma Muhammadun illa rasul. Qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin." Dhâbuna Allah, Muhammad jârèya nabi, Muhammad jârèya utusan. Sabellunna Muhammad jârèya bâdâ utusan-utusan sabellunna jârèya. Kèng la tadâ', la tadâ' omor kabbhi. Artèna sanèka, mon Nabi Muhammad jârèya, mon Muhammad èangghep la sèdhâ satèya, wajar. Jâ' jârèya utusan, sabellunna jârèya la bâdâ nabi-nabi, iyâ la sèdhâ kèya. Artèna ta' kèra lepas, jâ', Muhammad jârèya pagghun sèdhâ. Afa in mata aw qutila. Apa mon Muhammad jârèya pas sèdhâ otabâ matè? Aw qutila, otabâ terbunuh di medan peperangan. Inqalabtum ala aqabikum, apa bâ' bâ'na mortad? Apa bâ'na bâ' abâliyâ ka aghâma sè asal? Polana la tadâ' Muhammad. Nyorot dhâbâ'na, dhâbuna Nabi Muhammad. Dhâbuna Allah, nyorot dhâbâ'na. Dhâddhi pas ta' terros rè ka parjuwangan. "Wa may yanqalib ala aqibaihi," sapa bhâi sè nyorot dâri parjuwangan pas mortad ghârâ-ghârâ Muhammad jârèya sèdhâ, Falan yadurrallaha syai'a. Enjâ' ta' mabahaya ka Allah. Allah ta' karogi. Artèna ponapa, para rabu? Makè la ta' atoro'a kabbhi, makè la nyorot kabbhi, makè la ta' berjuang kabbhi, itu tidak akan pernah ada pengaruh apa-apa kepada Allah. Allah tetap molja. Dhâddhi, ompama, wah, orèng la nyembâ Allah sadhâjâ, la toro' Allah sadhâjâ, ka'dinto ta' nambâi ka kamoljâ'ân Allah, iyâ la ghun-pagghun. La ta' abhâjâng sadhâjâ, bhunten, Allah ta' kèra burung, dhâddhi Allah pagghun Allah. Artèna ponapa? Apa yang kita perjuangkan, apa yang kita lakukan berupa kebaikan, semata-mata manfaatnya tidak akan kembali kepada Allah, tapi akan kembali kepada dirinya sendiri. Sami sareng Ki Junaidi. Nèka sampè' kalowar biaya, sè nya'-bânnya'an kadhi ka'dinto para rabu. Ka'dinto manfaat abâli ka embu'en, tapè ta' kèra èotangngaghi manfaat pagghun abâli ka Ki Junaidi. Adâ' rogina. Maka kaulâ bân sampèyan pas ngoca' para rabu, "Ngabiyasa napa kaulâ?" Tenang, ka'dinto bâlessâ rajâ'ân. Mon parlo padâ ta' ètemmo para rabu sampè' sakèyan bâlessâ. Kenapa? Karena Allah dhibi' sè adhâbu, "Wallahu yudha'ifu liman yasha." Allah akan melipatgandakan bagi orang yang dikehendaki oleh Allah. Yâ, jhâ' rèng la dilipatgandakan, padâ ta' ètemmo, jhâ' bârâmpa jumlana. Kèng mon pas kèng èbitongnga, rosak makè kalkulator. Bhender, yâ? Mon bâdâ bitongan 700, kalkulator ghi' notot. Kèng mon pas yudha'ifu liman yasha, pas ta' ètemmo bitongnga. Nèka berarti ta' notot. Padâ bân orèng sabbhâr, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Orèng sabbhâr ka'dinto èpaampos ghânjhârânna bighairi hisab, tadâ' bitongnga. Yâ, mon tadâ' bitongnga, bâgi kalkulator. Katonon makè kalkulator. Èngghi napa bhunten? Mangkana bitongan-bitongan ghânjhârân ka'dinto, yâ la tinggal jhâ' tong-bitong. Karena ka'dinto pajhât la urusanna Allah, bukan urusan kita. Yang penting kita sudah melakukan, Allah nanti yang akan membalas. Coma sakadhâng, nah, bâdâ coma nèka, coma sakadhâng, kaulâ bân sampèyan nèka ngarep ka'dinto bentuk nominal. Mon mangkèn nèka makalowar 1 juta, polana ka'dinto dhâbuna Allah èlipatgandakan 700, nèka pas ngoca', "700 juta, rè." "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim." Perumpamaan orèng sè makalowar arta è jhâlân Allah sèttong padâ bân andi' sèttong bighi. Sèttong bighi tombu pèttong bulir, bân sabbhân bulir tombu 100, 100 kalè 7, 700. Polana makalowar 1 juta, pas ngoca', "700 juta, rè." Pas èbâ-ambâ bân sampèyan lè samènggu pas adâ' napa. Pas ngoca', "Arè sè lopot sapa, rè?" Apa sè apidato, kèng sè ngajhâk ngoca'an ayat lopot, mortad sampèyan. Apa kèng sè apidato, kèng ta' terrangaghi? Tidak. Ponapa para rabu? Karena ka'dinto semata-mata bukan hanya dibentuk dan dibalas secara nominal, tapi kaulâ bân panjhennengngan ghân ngoca' sehat ampon tènggiyân bân pèssè sè 700 juta. Bhender, bhender? Èngghi. Kaulâ andi' kanca rè bâri'. Moy-tamoyan, moy-tamoyan, pas matao, anu, sini. Nèka, andi' kaulâ la bârâ, èko. Ana apa, Mbak? Yering. Nah, apaan sè yering? Jantung. Aku berpikir, rèng aku, Bi, kaulâ. Wah, ngaèngan kerrèng anu. Ngaèngan kerrèng. Rèng ètas, rèng osok, kaulâ. Berpikir, rèng sèttong. Bân ya biayan kabbhi dhâri awal sampè' akhir, kabbhi 200. 200 juta. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka roko' salang patoros, dhâri èlong ngokos, dhâri jhârong ngokos. Nèka, andi' pèssè bârâmpa, kan? 200 juta, 300 juta, 400 juta, 500 juta. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Kèng abâ' dhâng-kadhâng, Pak, korang sokkor, polana ta' bentuk pèssè. Padahal ka'dinto mon luar biasa, kan. Aghellâ' abâli. Karena dhâng-kadhâng bâdâ aghellâ' pas ta' abâli. Aghellâ' abâli nèka, aghellâ' abâli. Ngakan ghi' maso'. Sehingga mungkin banyak penyakit nèka nyamana asam lambung, mesa'an, otak. Bhender, ngghi? Padâ bân bego. Nyaman, masihkah ada nikmat yang akan kita dustakan? Dhâddhi nikmat yang sangat luar biasa. Sè kaulâ bân sampèyan andi', dhâng-kadhâng orèng laèn ta' andi'. Kèng bâ'-abâ'ân dhâng-kadhâng korang sok. Mangkana Allah dhibi' sè adhâbu, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Sakonè' tang kaulâ sè asokkor. Sè bânnya' napa? Aserro. Aserro, aserro, aserro. Padahal sè èkaserro para rabu, dhâng-kadhâng para rabu, orèng laèn bâ'-abâ' dhâddhi abâ' nèka terro. Orèng laèn ngabâs dhâddhi abâ' nèka terro. Kèng bâ'-abâ' apa korang sokkor. Ènga', ènga', almarhumah. Ampon 40 arè, ampon. Ampon wafat. Panjhennengngan, alhamdulillah, terros samangkèn nèka. Ghi' nyabâ ghi' ta' dâpa' ka ghulungan. Maka dâri ka'dinto, dhân kaulâ sareng panjhennengngan arè mangkèn ampon èparèngè sèttong pembelajaran hidup. Apa pembelajaran hidupnya itu adalah, dhân kaulâ bân panjhennengngan malem arè samangkèn, para tarètan, èparèng sehat, ghi' èparèng odi', ghi' èparèng kasempatan. Pas nèka malem arè mangkèn, dhân kaulâ bân panjhennengngan ghi' èparèngè molotan makè la bulân Rasol. Ghi' amolot, ghi' èparèngè kenceng sè amolota, mandhâr rajâ manfaata. Amin. Mandhâr rajâ barokana. Amin. Bân mandhâr dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' bu-ambu, ta' ka-sengka sè alako kabhâghusân. Amin. Kalabân catatan mènta kakowadhân abâ' dâ' ka ajunanèpon Allah kaangghuy bisa alako kabhâghusân. Karna alako kabhâghusân ka'dinto bânnè kèng ollèna lakona abâ', bânnè kèng ollèna kakowadhânna abâ'. Karna sadhâjâ kèng kakowadhânna èparèngaghi Allah. "Wa ma taufiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib." Buktèna napa? Nèka marèn nèka, adzan nèka, sakejjhâ' aghi'. Nèka bânnya' nèka è kantowan panèka. Pegawai kejaksaan bâdâ bârâ. Bâdâ mungkin bâdâ polisina bâdâ. Bâdâ è dâlem. Ghuru mon abhânta ta' toman lopot dâri siap. Siap. Ini cakancan cucu Nedi ini, coba tanya. Siap. Gimana? Anu, OTW? Siap. Jhâ' sakejjhâ' ngoca'? Siap. Siap. Kèng mon èpanggil hayya 'alas shalah, makè tentara adâ' sè ngoca' siap. Bhender, bhender. Tentara, polisi, sèra bhâi, bâ' ngoca', "Hayya 'alas shalah." Siap. Nah, adâ'. Sè bâdâ bânnè, "Hayya 'alas shalah." La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Berarti meyakini itu bahwa kekuatan dan daya sebenar-benar semata-mata adalah kekuatan dari Allah. Adâ' rè ngoca' siap. Padahal bhântana bân arè pastè ngoca' siap. Makè tanya, arè polè. MC. Nèko mon abhânta Eko, siap. Gimana, Pak Eko? Siap, Kiai. Anu, gimana, Pak Eko? Siap, Eko. Ta' siap. Ini karena sudah biasa nih kan, ini ASN-nya begitu, di teman-teman ASN-nya begitu. Jhâ' sakejjhâ', siap. Makè tanya ghi nyamana, nama siapa? Siap, Eko. Tapi nalèkana hayya 'alas shalah, adâ' sè ngoca' siap. Tapi pastè madhâbu, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Itu sudah jelas pernyataan bahwa kekuatan bukan dari kita. Sebenarnya kekuatan adalah berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana marèna sè pas sempat marèna sampèyan. Pahabhâjâng ongghu sampèyan neng Isya marèna. Sampè' napa polè, pas sampè' asholat berjamaah sampèyan Isya marèna. Dhuli rajâ sokkor ka Allah. Berarti sampèyan èparèngè kasempatan alako kabhâghusân. Berarti sampèyan kèng èpadhâddhiyâ orèng bhâghus sareng ajunanèpon Allah. Moghâ sampè' para' matèya dhâri èpadhâddhiyâ orèng bhâghus sareng Allah. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.